رب العالمين، الحمد لله الذي قرن طاعته بطاعة الوالدين وألزم حقوقه بحقوق الوالدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وراشدنا وطبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم بعثه الله سبحانه وتعالى إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أرسله الله سبحانه وتعالى إلى جميع الثقلين ليهديهم من الظلمات إلى النور، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، فيا أيها الجمع الكريم، أيها الشيوخ العظماء وأئمة الكرام وجميع المسلمين والمسلمات، أولا وقبل كل شيء نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا في جلستنا هذه وأن يجعلها جلسة مباركة طيبة، إنه مجيب الدعوات ومؤتي المسؤولات. وأحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة وتحيتهم فيها سلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aywa, rẽnd pipiir kota Wẽnnaam gũudum tɩ Wẽnnaam gũud zãng fãa gil kɛpɩ n zãagd ned bɩa wa sẽn yaa Soetoona, Soetoon ninga Wẽnnaam sẽn diga n zãag ne bãmb Wẽnnaam yʋlsga. Yẽnda loogr poore d sɩngda tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra n baood d tʋʋmda albarka la neemã sẽn be tʋʋmda pʋgẽ ne Wẽnnaam yʋʋra albarka, tɩ dũni yelsem tigimdg naab la Wẽnnaam, laasr yelsem wɛɛn de naab la Wẽnde. D pʋʋsd Wẽnnaam barka sob ning sẽn maan segl sõng n kõ tõnd rũn-kãngã ka yaa sʋʋlem wã la n maana zems taaba. Wẽnnaam tɩ tʋm sallallahu alayhi wa sallam tʋmame, tɩ tʋm sallallahu alayhi wa sallam n tʋm bũmb ninga la lislaam na n tʋme n paam yʋlsg Wẽnnaam nengẽ. Nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sẽn vɩɩm to-to wã la lislaam na n vɩɩm ne vɩɩm kãnga n paam yʋlsg Wẽnnaam nengẽ. Soaba Wẽnnaam yeelame: lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawma al akhir. Pãn kẽng naab Wẽnnaam yeelame nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yaa togs n taaga ne yãmb zãng fãa gil kɛpɩ. Wẽnnaam tɩ tʋʋm yɩɩ sugr soaba, sõmam tɩ lislaam yɩ sugr soaba. Wẽnnaam tɩ tʋm sallallahu alayhi wa sallam yɩ bas tɩ loog soaba, sõmam tɩ lislaam ning sẽn dat n tʋng nabiyaamã poorẽ kẽ arzẽn alkiyom daare bɩ a yɩ sugr soaba. Wẽnnaam tɩ tʋm sallallahu alayhi wa sallam da yɩ neda sẽn pa lebsd wẽng ne wẽng ye, yaa tɩ b sã n maan nabiyaam wẽnga. Wẽnnaam tɩ tʋm sallallahu alayhi wa sallam lebsda rãmbã ne neere. Wẽnnaam tɩ tʋm sallallahu alayhi wa sallam vɩɩmã, nabiyaam vɩɩmã ne sɩda, sõmam tɩ lislaam ning sẽn dat n na n wẽn tɩ n tʋʋm ne a sahaabsã alkiyom daare bɩ a yɩ sɩd soaba. Wẽnnaam tɩ tʋm sallallahu alayhi wa sallam yɩ pʋ-peelem soaba sallam keleng arzẽna pʋg alkiyom daare bɩ a yɩ pʋ-peelem soaba Wẽnnaam nengẽ, bɩ a togs nabiyaam kãngã tɩ Wẽnnaam tʋma lame t'a yʋlsgã gubgda bõn-naandsã zãng fãa gilli. A yeelame tɩ wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tõnd Wẽnnaam pa tʋm fo Habib Mohamad sallallahu alayhi wa sallam rẽndame tɩ f yaa yʋlsg n kõ bõn-naandsã zãng fãa gilli. Rẽnd nabiyaam kãngã pʋta Wẽnnaam tɩ Wẽnna paasa tɩlgre la Wẽnnaam paas nabiyaamã yʋlsgo la Wẽnnaam paas nabiyaamã albarka ne a yir dãmb fãa gilli la a sohaabsã fãa gilli la ned woo ned fãa gil kɛpɩ sẽn na n pʋg bãmba n na n tʋg n tãag dĩin dolb raare. Dẽnd yẽnda fãa gil kɛp loogr poore yaa yãmb d ma-rãmba, yaa yãmb d saam-dãmba, d na n kabsa yãmb fãa gilli tɩ minit ning tõnd sẽn na n goma pʋga, tõnd na n goma bũmb ning Wẽnnaam sẽn gom ne tõndo, tõnd na n goma bũmb ning nabiyaamã sẽn gom ne tõndo, tõnd na n goma bũmb ning sahaabsã sẽn vɩɩm ne alhaal ninga tõnd sẽn na n gom ne taab minitã pʋga. Yaa d ba-rãmbã yelle la d ma-rãmbã yelle, tɩ yãmb miime tɩ tõnd ba-rãmbã yelle la d ma-rãmbã yelle yaa Wẽnnaam menga toore n gom ba-rãmbã yelle la Wẽnnaam menga toore n gom sã n ne ma-rãmbã yelle. Tɩ maam la yãmb fãa gil kɛpɩ sẽn be ka wã, ned fãa gil kɛpɩ dũni waoongo a talla sababu, yaa fo baa yaa sabab tɩ fo wa dũniyã. Yaa fo maa yaa sababu tɩ fo wa dũniyã tɩ Wẽnnaam dat masã tɩ fo gese bãmb. Wẽnnaam sagenda koosã ne wãn wãna n kɛɛd ne poog nes ba wã wɛɛngẽ la n kɛɛd ne poog nes ma wã wɛɛngẽ. Rẽ n kɩt b wilgi فحق الوالدين على الأبناء لا يستطيع أن يصيه إنسان. Tɩ d bãng tɩ sã ne baaba la ma yella bõn-naana ka be bõn-naansã sʋka n tõe n sõda yella n tʋg n tãag tɛk ye. Yaa wa ned n pa tõe n sɩb kũum zabre, maa sɩb bõe rogem zabre sã n pa ne ning sẽn wa n kẽ a pʋgẽ ye. Ned sã n yetɩ yẽ tõe n sɩbame tɩ rogem zabda woto n na n togs neda sã n pa tɩ yẽ wa n tʋg n taa wogmã zĩigẽ, a pa tõe n bãng rogem yaa alsãn bʋg ye. Woto bala la kũum yella ned ka tõe n yeele tɩ kũum zabra wa n tʋg n taa woto sã n pa kũum wa n tʋg n lemba soab ye. Fãa yaa mam tɩ pa tõe n ta ye. Rẽnd sã yaa woto, m mabiis zãma, wĩnidame tɩ ãdem-biiga Wẽnnaam maanam t'a tar baaba la Wẽnnaam maanam t'a tar ma, tɩ soaba Wẽnnaam na n sagl tõndo la soaba Wẽnnaam na n gom ne tõndo, tɩ bãmb Wẽnnaam la naanda, bãmb Wẽnnaam n na n ninsaala. Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb Wẽnnaam naanda ninsaal, bãmb Wẽnnaam tũudum yĩnga: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Soaba Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb Wẽnnaam pa nan zĩn-dãmbã bũmba to yĩnga la bãmb Wẽnnaam pa nan ninsaal bũmba to yĩnga. Sã yɛla pa na n tʋl n manege t'a sã n na n bãngame la a sã n na n gũusame la a sã zaman kãngã tɩ b yɛla na n manesame tɩ Wẽnnaam sakr poorẽ nebã sã n na n bãnge, b na n bãngame tɩ yaa ba wa sababu, b na n leb n bãngame tɩ yaa ma wa sababu. Wã ne fãa gel kɛpe na n mikame tɩ ned baa ye ka be bõn-naamsã sʋka n tõe n sɩfe rogdbã yiibã yella n wa n tʋg n ta to-to ning ye. Ned baa yelb n pa tõe n sɩfe rogd sẽn na n namse ne biiga n na n wa tʋg n tãag biiga na n wa tʋg n yaa biiga tɩ b tõe n boanda pag yoore maa tɩ b tõe n boanda rao yoore. Yaa namsg buud toor-toore la baab rãmbã na n namse n wa n tʋg n yɩɩda la ma wã, n wa n tʋg n yɩɩda la ma wã n nams namsg buud toor-toore tɩ bõe n ma sɩfe nan ning sẽn bɩ a pʋgẽ tɩ bõn-naaneg baa yembr ka tõe n pʋʋsa ma la a ba bark n tʋg n tãag tɛk ye. Bala fo sẽn wa n tʋg n paam bũ-ninga n be saa tẽng n sʋka la sẽn be tẽngã tẽng n sʋk yaa arzɛka, maa t'a yaa naam, maa t'a yaa zɩslem, maa t'a yaa kũune n dɩk n yet n baaba reege, maa fo rɩk n yet n maa reege, fo ka tõog n pids b hakɩ wã sã n neb sẽn zã koomã biigã n sɩng ne fo sẽn na n maan wãna, b sẽn na n dɩk fo pʋga n na n wa tʋg n tãag b sẽn na n dog fo, n na n wa tʋg n tãag fo, b na n wa tʋg n gʋʋd fo tɩ fo yaa ned n bees taab sʋke. Yaa rẽ na n ket n wĩne tɩ sã ne ma rãmbã sẽn tʋg n yɩɩda, d bãng tɩ paga a namsa namsg buud toor-toor ne biiga, tɩ mikame tɩ paga a na n zãag biiga ki wa wa y tõre maa sẽn yet dẽ maa tɩ pa ta rẽnda ye. Sãn kẽng naab Wẽnnaam sẽn maane tɩ ãdem-biiga yaa so-kãngã la a na n tũ n wa vɩɩmã pʋga la bɩ bãng tɩ wakat ning Wẽnnaam sẽn wat n tʋg n maan tɩ pag zãad pʋga n na n wa tʋg n dogã bõn-naaneg baa ye ka tõe n sɩf nang ninga pagã n namse hal n tʋg n tãag rao meng sẽn yaa pagã sababu tɩ pagã tar pʋgã, rao meng ka tõe n bãng pag sẽn nams to-to ye. Yaa rẽ na n kɩt nabiyaamã صلى الله عليه وسلم goamã pʋga b rengda sã ne wala pag yella ma wã yelle n yaool n pʋgl baaba wã. Rẽ kɩt wẽn tɩ dũm صلى الله عليه وسلم sahaabgã wa a sʋka Wẽnnaam tɩ tʋʋm yaa maan neer pʋgẽ mam sã n paam bũmb n na n maan neere yaa ãn soab la m dengd n maan neere. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمك. La Wẽnnaam tɩ tʋʋm yeel neda yaa fo ma wã la fo segd n maan neere t'a lebg n le sʋk Wẽnnaam tɩ n tʋʋma la m sãn le paam bũmb n na n kõ yaa ãn soab la m togd n kõ tɩ Wẽnnaam tɩ dõn صلى الله عليه وسلم yɛla yaa f ma wã la sã le kõta t'a le sʋk tãab soab yaa mam sãn paam bũmb n na n kõ yaa ãnna soab la m segd n kõ tɩ Wẽnnaam tɩ dõm صلى الله عليه وسلم yaa kõ f ma wã t'a yaool n na n sʋk naas soaba mam sãn paam bũmb n na n kõ ãn la m segd n kõ tɩ Wẽnnaam tɩ dõm صلى الله عليه وسلم yɛla yaa kõ f baaba wã moasã. Yãmba yã rẽnd wĩnigame tɩ d sãn na n ges tõnd la yãmb fãa gilli bas fo zĩig rũnnã n yaa raowa ge fo sẽn nama fo ma wã to-to wã, bas fo zĩig rũnnã n yaa raowa ge fo kambã sẽn namsd fo pagã to-to wã, neb sẽn namsd fo to-to wã ka wẽnd taabe n na n tʋg n yɩɩda la pag sẽn na n wa tʋg n zãad pʋga na n mikame tɩ wakat dãmb sãnda pagã menga a rɩɩb sẽn na a pa na n tõog n dɩ ye, a pa na n tõog n gãnd n gus waa sẽn dat ye, a pa na n tõog n kẽn waa sẽn dat ye, a pa na n tõog n dɩ waa sẽn dat ye. Be pagba n na n wãba tẽngã tʋm tɩ b wãba tẽngã tʋma yaa wẽnem a pʋga sabam n ket n wãba tẽngã tʋm ka rẽ tʋm ka rɩɩbe baa zaman sẽn wa n loog tɩ rɩɩbã yel yaa zuleense ye ka na n tʋm n yã tɩ b yet nebã yãka tʋm n na n dɩ ye yaa tɩɩsa vãado la nebã wãbda amma nebã yãka tʋm n na n dɩ pa na n tol yã bala tʋm ka rɩɩbe la pag na n kẽnda ne a pʋgã tɩ bii ning sẽn be a pʋgã wa n demanda sã ne pagã yaa a ma wã yaa n yɛɛla yaa wãb tʋm tɩ pagã na n wʋk tʋm wakat kãng n na n wãbde tʋm yaool n ka rɩɩbe wã fãa gil kɛp yaa koomã biigã na wa vɩɩm n sabab yĩnga la wãnde fãa gilli n na n paa pʋgẽ beene la na n mika tõe n tʋma lame t'a yɩ rɩɩb ning meng nebã sãn sokd menga ned na rat yã wã n dɩ wa pagb n wãb saala, pagb n wãb saala tɩ yaa wẽnemã pʋgã menga yaa sabab tɩ b wãb saala. Maa pagã menga pʋga wa n tʋg n demanda bũmbu fo kẽnd meng n pa suiba a noe t'a demand noaag n data, maa demand nemd n data, maa demand dɩɩb ning fo menga n ka tõe n paam ye. Wakat kãng maa pʋgẽ ka tõog n na n paam rɩɩbã n de wa a yõorã na n namsa woto t'a kell n nams, n nams, n namsi, hal n na wa tʋg n gãande n tʋg n vẽ beoogo tɩ a yaa ned ning sẽn konga sẽn da segd n paama soaba. Wãnde zãng fãa gil kɛp yaa naong ka na n tʋg n yɩɩd masã gomda koeegr yĩnga wakat ninga. فإذا آن وقت المخاض والولادة شاهدت الموت وقاست من الآلام ما شاء الله به أليم، فتارة تموت وتارة تنجو. كل هذا حال الأبناء والأمهات من tɩ pag sã n zãada biigã pʋga, tɩ pʋga yaa sabab rãmb t'a kẽed n gãe n pa gõe ye, pʋga yaa sabab rãmb t'a kẽed n gãe n pa tõe n vʋʋs wa a taab ye, n pa tõe n kẽn wa a taab ye, n pa tõe n dɩ wa a taab ye, n pa tõe n gus wa a taab ye, n pa tõe n nag wa a taab ye. Pʋg soab ka tõe n nag wa, yaa yẽ me naka pa tõe n nag wa. Fo sẽn nag fãa gel kɛpɩ nebã nengẽ ket yaa bũmb n ket wã fãa yaa pag namsa ne biig na wa vɩɩm pʋga. Tɩ bũmb tɩ wakat ning Wẽnnaam sẽn wat n tʋg n bʋ tɩ rogmã wakat wa tʋg n ta yaa d na n mikame tɩ Wẽnnaam le bʋ tɩ pagb sãnname b lebame n tõog n paam vɩɩm n kõ vɩɩmã la bãmb me leb n vɩɩm yɛsa. Wãnde yaa pagb sẽn nams ne kamba yaa rẽ na n ket tɩ lislaoongã na n wilg tõnd yaa tɩ d bãng tɩ sã n yaa woto. M mabiis zãma, sãn mikame fo baab wa namsa alsãn kãnga, fo ma wa namsa alsãn kãnga, f pa sõma yɩ sõm zɩt ne bãmba ye. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam meng sagla toore n yetɩ mam Wẽnnaam meng n sagl ãdem-biiga pa maan neer n kõ a rogdbã yiiba. Wẽnnaam wĩnga tõnd a gafɩɩlgemdã pʋga: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Soaba Wẽnnaam na n wĩnga tõnd tɩ d bãng tɩ bãmb Wẽnnaam meng n sagle bɩ woo bɩ fãa gel kɛpe t'a maan neer n kõ a ba wã la a maan neer n kõ a ma wã. La d sãn na n gese be kamba n zags Wẽnnaam sagl-la tɩ bãmb sẽn sõma ges b ma wã yella, bãmb sõm n ges b ba wã yella, bãmb sõm n yeelg b ba wã, bãmb sõm n yeelg b ma wã, bãmb sõm n dɩlg b ma wã, bãmb sõm n dɩlg b baaba wã, wʋsg fãa gel kɛp yĩmã yel-kãngã n yaool n baood sabab sõms zamaanã pʋga n yaool n baood tɩ b maan b doos tɩ b yel manege. D bãng tɩ ned woo ned sẽn wa n ka paama ba wa la a ma wã doaaga bɩ a bãng tɩ ba yɩng rãmb sã n yaa kos tɩ ree rãmba, Wẽnnaam pa na n maan tɩ kos tɩ reega zĩn rog kɩɩs meng n ye. Yẽ yaa bũmb ning sẽn yaa vẽenega Wẽnnaam yemsã be tẽngã wã poor zugu n maan doos n kõt nebã tɩ b yɛl manesdẽ la bãng tɩ ned ka be tẽngã wã poor zug n tõe n maan doaag n kõ neda t'a yella paam manegre tɩ sã n mikame t'a kɩɩsa a ba wã la a kɩɩsa a ma wã ye. Bala yaa zũnug bɛda n kẽng naam Wẽnnaam sẽn wĩni tõndo tɩ Wẽnd-dẽndem صلى الله عليه وسلم gom ne tõndo. D bãng tɩ rogdbã yiibã yaa tõnd arzɛkã yãgl la be, yaa tõnd doosã yãgl la be, yaa tõnd vɩɩmã manegr yãgl la be, yaa tõnd sabab sõngã la beene. Ned woo ned sẽn wa n yaa biiga t'a ba wɛɛngẽ, a pa rɩ n basa baaba wa ye, a pa rɩ n basa ma wa ye, a pa yeelg n basa baaba wa ye, a pa yeelg n basa ma wa ye, a pa zom n basa baaba wa ye, a pa zom n basa ma wa ye, Wẽnnaam sak loogr poore na n yɩ t'a tao tɩ na n yɩ yaoolem me. Wẽnnaam sak loogr poore wã na n wa paama segl sõng Wẽnnaam neng. Bala rogdbã yiibã maan neera yaa bũmb ning sẽn yaa Wẽnnaam sagle tɩ soaba Wẽnnaam yeele: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Soaba Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb Wẽnnaam bʋʋme n gãnege n wẽ tãm-pʋgẽ sĩye ألا تعبدوا إلا إياه tɩ yãmb da wa tũ bũmb tɩ rẽndame tɩ yaa Wẽnda yetã n na n paas yiib soaba yeelame yaa وبالوالدين إحسانا la y rogdbã yiibã bɩ maan neer n kõba. Yãmb sãn na n ges ka Wẽnnaam yeelame pʋʋsɩ maam Wẽnnaam barka la y tẽega rogdbã yiibã yelle ka me. Wẽnnaam leb n waame tɩ rogdbã yiibã waa ne sã ne bõe yiib n soaba sã ne wala rogdbã yiibã manegr wɛɛng tɩ d sãn na n gese Wẽnd tɩ dũm صلى الله عليه وسلم yeelame yɛsa tɩ mikame tɩ bõe a zĩig ne sahaabsã daar yembre wa yɛɛla b yaa: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ فقالوا بلى يا رسول الله. Sahaabsã zĩig ne Wẽnnaam tɩ n tʋʋma صلى الله عليه وسلم n wa yeel Wẽnnaam tɩ n tʋʋm yaa tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋm yɛɛla b yaa: m kõn wilg yãmb zũnuub bɛda, zũnuub bɛd tao dãmba? Tɩ sahaabsã yetɩ n ye yaa ko Wẽnnaam tɩ tʋʋma. فقال رسول الله la Wẽnnaam tɩ tʋʋm na n yeel yaa: الشرك بالله, yaa ned n maan lagm n taar ne Wẽnnaam. N na n paas yiib soab yeela tɩ وعقوق الوالدين la rogdbã yiibã kɩɩsgo. Rogdbã yiibã kɩɩsga wa yiib soaba sã ne Wẽnnaam zabrã pʋgã sẽn zabd ne ãdem-biig tara wa maan bãmb wẽnd sẽn pa rate Wẽnnaam sẽn wilg sẽn pa rata loogr poore yaa baaba wã ne ma wã sẽn pa rat la Wẽnnaam poolg yiib soaba. Wẽnnaam sẽn leb n sagd tũudmã tɩ b tũ yẽ Wẽnnaamã na n mikame tɩ yaa rogdbã yiibã n wa yiib soaba. La maam la yãmb fãa gel kɛpɩ sẽn be ka yãmb pa get zamaanã pʋga tɩ nebã Wẽnnaam sẽn dɩk rogdbã yiibã baaba wa la ma wa n ning numéro 2 tɩ Wẽnnaam la numéro 1 tɩ rogdbã yiibã yaa numéro 2 wã yaa maam la yãmb fãa gel kɛpã nina ka laoba ma numéro piig zɩɩg sɩda. Nina meng laoa a ma nimr 100 zĩige, nina laoa a ma nimr 5 zĩige, nina laoa a ma nimr 3 zĩige, tɩ Wẽnnaam yaool n ka la sala nimr 3 zĩige. Dẽn yã wã yaa bũmb tõnd sẽn na n gese tɩ zamaan ning tõnd sẽn be wã pʋga, d na n mika tõnd data sabab sõmsi, tõnd data segd sõng Wẽnnaam nengẽ bee bãng t'a yãgra tõnd sẽn na n paam tɩ yeng rãmb sõng tõnd tɩ d yella yãk neng mosã. Yaa tõnd sẽn na n paamd ba-rãmbã la tõnd paamd ma-rãmbã doose la bõe sãn tõe n keng sũuri n dɩ n bas pʋgã yãngã t'a gãan kom, fo sãn tõe n keng sũuri n yeelg f kambã, n yeelg f pagã, la fo yeelg fo menga n yaool yetɩ pʋgã yãngã maan sugr tɩ vẽere. D bãng tɩ sabab sõma ka na n paam tõnd wakat bãmbã pʋgẽ ye. D tẽegd ma-rãmbã yelle wakat ning tõnd n wat n na n paam n yeelge, wakat ning tõnd n wat n na n paam n dɩ, wakat ning tõnd n wat n na n paam n yũ, wakat ning tõnd n wat n na n paam tɩ d vɩɩmã manege be. Tẽeg ma-rãmbã yelle la tẽeg ba-rãmbã yelle t'a yaa bũmb ning sẽn yaa tɩlɛ ne ãdem-biiga. Ad fo sã n paam bãmba doosã, Wẽnnaam sak loogr poorẽ tẽn-gãn-kãngã poor zugu, b na mak fo yell n koon tɩ sã yaa sãng la b rat ne foo, b na mak fo yell n koon tɩ sã yaa pʋtog la b rat ne foo, tɩ fo sãn paam f ba wã doaaga la paam f ma wã doaaga. La na n mikame zaman ning tõnd n be wã, yãmb na wʋme tɩ biig n wẽ a ma, yãmb na wʋme tɩ biig n wẽ a baaba, yãmb na wʋm tɩ biig n yĩgsa ma, yãmb na wʋm tɩ biig n yĩgsa baaba, n yaool n dat segl sõng Wẽnnaam nengẽ. Ad fo sãn maan bãmba tɩ b sũurã sãam tɩ b doaagã ka pʋgd foo, bãng tɩ wakat ning fo sẽn wat n tʋg n yã doaag saba n yeel yaa maan m doaag tɩ m yellã manege. Wẽnnaam na n dɩka Wẽnnaam yambã n nia sõnga doaagã n lebg n kõ a menga la b yaool n daag foomã rog kɩɩsã n base tɩ f kell yaa zaalem ba tɩ sã yaa kos tɩ reeg soab nengẽ la kẽng ya. Yẽ yaa Wẽnnaam alkɔl kʋdgo. M ma-biis zãma, d bãng tɩ rogdbã yiibã yella yaa bũmb ning Wẽnnaam sẽn goama yelle hal tao tɩ bõe wẽn tɩ tʋm sallallahu alaihi wasallam meng nan pa wa ye. Na n ges d paamda ayɛre n yi Wẽnnaam alqur'an wagl la pʋga pãn kẽng naaba Wẽnnaam sẽn wĩnd tõndo tɩ bãmb Wẽnnaam goma ne bõe Israɛl dãmba, b goma ne Bani Israɛl dãmba tɩ Wẽnnaam yeel yaa: wa iz akhadna mithaka bani Israil la ta'buduna illa Allah wa bilwalidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna. Soaba Wẽnnaam wĩndgame yaa tɩ bãmb Wẽnnaam dɩka alkaoor ne Bani Israil dãmba, tõnd boond tɩ Israɛl la. Wẽnnaam dɩka alkaoor ne Bani Israil dãmba: la ta'buduna illa Allah, tɩ ra wa tũ bũmba tɩ rẽndame tɩ yaa Wẽnnaam ye. N na n paas yiib soaba yeelame yaa wa bilwalidaini ihsanan, rogdbã yiibã bee modg n maan neer n kõba, wa zil qurba, yãmb rog pɛdsã bee modg n maan neer n kõba, yãmb baaba bi, yãmb baaba kasemseek, yãmb ba yapa, yãmb ba kẽem dãmba, yãmb fami wã modg n maan neer n kõba, wal yatama, modg n maan neer n kõ kɩɩbse, wal masakin, modg n maan neer n kõ miskimba, wa qulu linnasi husna, la y yɩ neb ninsi n na n gom sõma n kõt neba. Dãn yɩ l'islam togsdame tɩ wakat la wakat fãa a sã n wa na n tʋg n gom ne a l'islam taaga bɩ a gom ne a gom ninga, gomna sẽn na n tall nafa, gomna sẽn na n tall yõodo, gomna sẽn na n nab dũni ka la leb nap Wẽnnaam nengẽ. Ad Wẽnnaam sagla Bani Israɛl dãmba tɩ Wẽnnaam tũudum loogr poore b ges rogdbã yiibã manegr yelle. Wẽn tɩ tõnd sallallahu alaihi wasallam sẽn wa n wa, Wẽnnaam sagla rogdbã yiibã manegr yelle. Kazalika nabiyaam dãmb fãa gel kɛpes n looge. Ad Wẽnnaam wingb lame, Wẽnnaam sak loogr poore rogdbã yiibã manegr yelle. Rẽna sã yaa wotone yaa yãmb d mabiis zãma, bãng tɩ ned fãa gel kɛp na n kẽ yõngã ngã n na n tagse n dɩka kugabgã n pil n sʋkra meng n get yaa mam sẽn zoe n maan neer n kõ mam ba wã t'a na n ning maam doa yaa bõe, mam sẽn zoe n maan neer n kõ mam ma wã t'a na n ning maam doa yaa bõe. Fo mi tɩ fo kõn dɩ n bas t'a nin-koog doa ye, fo kõn yeelg n bas t'a nin-koog doa ye. La tõnd wʋsg fãa gel kɛpe n wa wʋsg fãa yaa pag yell n paka, yaa bia yell n paka, n keta zãng fãa gel kɛp lebga alhaali hal tɩ be neb sãnda menga tɩ b sã n wa rat bũmbo ne bãmb bi-raoka nengẽ ba tɩ sãn mikame biigã tara bãmb sẽn data sã n paag kɩt ned a to kose a meng ka tõe n paam ye. Be pagã pʋg yẽes n be zagsã pʋga t'a sẽn data biigã pʋgẽ ne bũmba menga a biigã nengã ne bũmbo maa tɩ yaa yeelgre, maa tɩ yaa rɩɩb wɛɛngẽ, rẽnda a kosa bi-pagã yaa yã sɩda t'a manegem yel-kãngã t'a yaool n manege. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Be neba tɩ bãmb sãn dat bũmbo b bi-raoka nengẽ rẽnda b tʋma b yagemsã yeele baaba tɩ woto la m data, a menga sãn kosa toore ka manegd ye. Yã wã yaa bũmbu n yaa yel-wẽnga tõnd sẽn na n wa tʋg n be alsãn-kãngã pʋga. Ned woo ned fãa yel kɛp ra sake n na n dɩ tɩ fo pʋgã pɩdɩ tɩ fo ma wã gãe kom ye, ra sak n yeelg teedo tɩ b ne fo tɩ neeb yẽnga tɩ fo ma wã sãn yib be t'a yɛ wallahi ka zagl ma wã la wã ye, zem tɩ f yaa more, zem tɩ f yaa naaba, zem tɩ f yaa ra-kãagre, fo sã n tʋg n yaa soab fãa. Bãng tɩ pʋgã dar yaa wã tʋg n ta be rẽnda fo me zẽ kosmã wã a pʋgã yã n taas soka, a dar yaa a pʋgã yã n taas soka. Wẽnnaam sak loogr poore mas zẽ kos baaba wa dargɛ a pʋgã yã n taas soka n yɩɩdb la neb ninsi sẽn yɩ b wala tẽmsã pʋgẽ kẽ wa na tẽmsã pʋgẽ yaa paamdba. Fo na n taas nina zak n meng n mi tɩ R+1 la a gãe maa R+2 la a gãe. Tõnd n yet étage a yembr la a gãe, étage a yiib soab la a gãe, étage a tãab soab la a gãe. Yell sã n wa maan tɩ yãmb tõe n tʋg n taa yirã n na n gesa maroka sẽn gãe zĩig ninga, yãmb na n yeelame tɩ inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Na n mikame tɩ yã wã yaa wẽnga tɩ tõnd sãn datame tɩ Wẽnnaam sõng tõndo bɩ d gesd ma rãmbã yelle, tõnd sãn datame tɩ Wẽnnaam sõng tõndo bɩ d gesd ba rãmbã yelle, tɩ bãmba doaaga pʋgda ned hal n tʋg n tãag beodaal Wẽnnaam nengẽ la ne ning sẽn koanga bãmba doose a da konga yell sẽn waoog yaa rẽ na n kɩt tɩ Wẽnnaam tẽndem sallallahu alaihi wasallam wĩni tõndo tɩ Wẽnnaam yɛrda a bee rogdbã yiibã yɛrd pʋga la Wẽnnaam gẽega a bee rogdbã yiibã gẽega pʋga. Ned woo ned sẽn wa n tõog n tʋm t'a ba wa kẽ gãan yʋngo, t'a ma wa kẽ gãan yʋngo yetɩ mam bi-roak n maan maam woto, zem tɩ f yɛɛlga lame, zem tɩ f rɩlga lame, zem tɩ f bao bõn-sõng n kõ t'a zaoẽ, zem tɩ f gɛta a yelle. Bãng tɩ ned ning sẽn wa n paama t'a rogda wa nek yoog sʋka t'a gõeem todga t'a tagsa biiga yelle tɩ mam bi-kãngã n maan maam woto. Wẽnd sã n sak taab sʋka na yɩ bũmbu, Wẽnnaam sak loogr poore rat bɩ pʋg bi-kãng n gese tɩ Wẽnnaam sã n wogl yãmb yõore hakɩɩka bi-kãngã na yɩ bũmba taab sʋka a pa kẽer zĩig tɩ Wẽnnaam pa kõ a yiib zĩig ye. La bãng tɩ tõnd wʋsg fãa gel kɛp yaa do-bãmbã n pa tõndo ha tɩ neb meng tõe n mong b roagdbã meng n yɩ n maan doaaga yẽnga tɩ Wẽnd tẽndem salala alai salam yaoole tɩ wabda biman taol sɩng ned ning sẽn kẽ a kooma maan na n wãnde bo tõe n yɩ yẽng n maan tus dépense tɩ doos la fo baooda n tõe n yɩ yẽng n maan tus piis dépense tɩ doa la fo baooda tɩ fo mama meng rat kobsi sẽn na paam n da goore, fo mama meng rat kobsi sẽn na manega yelle tɩ fo yetɩ ka be n yaool n yɩ tusr yẽnga. N ma-biiga a do-kãngã yaa doaaga la a pa doos n wẽnda taab ye, bala a pa na n dee wa a taab ye. Na n sɩngame n dɩlg fo ma wã, n sɩng n nelg fo ba wã n ges bãmb yelle tɩ bãmb maan foo doa tɩ yẽng rãmb doa yaool tũud foo masã Wẽnnaam sak loogr poore. Yaa wãnde yaa sababu tɩ tẽegdma biisã zãng fãa gelle ned woo ned fãa gel kɛp sẽn zĩ wakat kãngã tɩ fo ma wã ket n beeme, tɩ fo ba wã ket n beeme, tɩ fo rat tɩ Wẽnnaam wogl fo yõore la fo rat tɩ Wẽnnaam yɛlg fo arzɛka maa zu-loeeg ning sẽn be ne fooma tɩ fo rat tɩ Wẽnnaam doaka lebg n ges fo ba wã yelle, lebg n ges fo ma wã yelle, tɩ Wẽnnaam meng n dɩk fo ba wã yelle la Wẽnnaam n dɩk fo ma wã yelle n tʋg n pẽneg ne bãmb Wẽnnaam loogr poore. Rogdbã yiibã la b yet tɩ b ges b yelle Wẽnnaam sak loogr poore tɩ tẽedr meng la tẽedmã biisã zãng fãa gilli tara yɩ bũmb ning tõnd sẽn na n yĩma zamaan ning tõnd sẽn be wa ye tɩ zamaan dãmb ning sẽn looge Wẽnnaam sõngob lame tɩ yaa b rogdbã manegr sabab rãmb yĩnga. Wẽnnaam leb n luba zãma dargame, zãma wã darga loeesã yaa b wa n yĩgs b rogdbã la b rɩk b rogdbã n maan zaalem la b rɩk b rogdbã n maan pʋbɛlle la b rɩk b rogdbã n maan bɛɛba. Dẽn ned ning sẽn wa n tʋg n yaa biiga tɩ yẽ konga bɛ tɩ yaa yẽ ba wã la yẽ bɛ, yẽ ma wã la yẽ bɛ, bɩ a bãng t'a ka paam beem zĩig ye. Bala beem ninga sẽn paamã ad yaa Wẽnnaam meng n na n dee zabrã n zab ned ning rogdbã yiibã n wa n tʋg n yaa fo bɛɛba tɩ fo get n tɩ bãmba yaa fo sẽn na wẽ, fo get n tɩ bãmba yaa fo sẽn na tʋʋse, fo get n tɩ bãmba yaa fo sẽn na yaale, tɩ nina meng tõe n kelga a zo-goam meng n yɩɩda maroka menga. Ma wã sã n boala t'a zoa boaala a kẽngdame n tʋg n saka zoa boaala la yaa n lebg wa saka ma wã boaala. Dẽn wakat kãngã yaa wã yaa zãnga tɩ zamaan dãmsã wã vɩ ne alhal kãngã n yõsgd ne Wẽnd tɩ tʋm sallallahu alaihi wasallam n sagle la b leb n yõsgd ne Wẽnnaam sẽn sagl tõndo. Wẽnnaam datame tɩ d ges rogdbã yiibã manegr yelle t'a yaa bũmb ning sẽn yaa tõnd yel-yãgre tɩ tõnd sã n paam bãmba doosã Wẽnnaam sak loogr poore tõnd vɩɩmã meng na n talla nenga nan ka rẽ la yella ye. Ned ning sẽn wa n tʋg n manega a ba la a toog n manega ma, nabiyaamã yeelame yaa tɩ ad wakat kãnga woto me la b na n maan kofo barru abaakum maneg yãmb saam dãmbã tabarrukum abnaukum. Wẽnnaam tɩ tʋb yetɩ yãmb sã n maneg yãmb saam dãmbã, yãmb maneg yãmb ba rãmbã la y maneg y ma rãmbã tɩ b sũurã yaa noor tɩ b maan yãmb doosa yaa bɩ kol tɩ yãmb kambã me na n maana woto n kõ yãmba. Wẽnnaam sak loogr poore yãmb kambã me na n maana neer n kõ yãmba tɩ yãmb sã n maan neer n kõ yãmb ba rãmbã, yãmb koamã na n maan neer n kõ yãmba tɩ yãmb sã n maan neer n kõ yãmb ma rãmbã. La d sokd meng n ges yaa nina pa zĩ tɩ yaa bala a bɛ sɩda yẽ sẽn na n yiis nintãm yaa ma nintãm pa yiisa zoa nintãm pa yiisa pag nintãm pa yiisa bɩɩ nintãm yaa yẽ maroka la yẽ wa n na n yɩ sababu t'a ma wã na n yãb nintãm. Bãng tɩ yel n tõod fo paam yaafa yel-kãngã pʋga yaa yɩk pĩn tɛk n kɔa ne ned sẽn wa n tʋg n yãbsa rogdbã a yiibu yel-beed sẽn wa n tʋg n looge la ned sẽn na n sak n dɩk Wẽnnaam yʋʋrã n yaa ad n bee nu-biisã a nuwã n na n sak n na n wẽa baroka n na n sak n na n wẽa maroka ad yã wã yaa zãng sẽn wa n tʋg n ta tɛka ne ning sẽn wa n bɩ alsãn kãngã zugu ad sãn dat bũmb ning Wẽnnaam nengẽ n yaa yaafa Wẽnnaam nengẽ n yaa bas tɩ loog Wẽnnaam nengẽ bɩ a lebg n gese mam na n maana bõe n paam doaaga mam ba wã nengẽ. Bãng tɩ kamba rogd na roga kamba, pag na roga kamba, rao na roga kõmba. Rao ne pag na naag taab n dog kamba tɩ bãmb naag taab n dog koama, koamã barka na n yɩɩga taaba. Yãmb me a võor bɩ a wʋsg fãa na n sake tɩ commerce pʋga, a ba pʋɩr beebe, a geelgã pʋga, a ba pʋɩr beebe, a ma pʋɩr beebe, a kooba pʋga, a ba pʋɩr beebe, a ma pʋɩr beebe, a gʋʋlgã pʋga, a ba pʋɩr beebe, a ma pʋɩr beebe, wʋsg fãa gil tɩ baa yel-kãngã ha tɩ nina sẽn na n gʋʋla gʋʋlgã n paam arzɛka sẽn na n bãng t'a zagl koosa a naafã rũnnã, a zagl tʋg n leebame n paam rũnnã, a zagl n tola a paama woto rũnnã. Yaa paga a biimã n na n teeme t'a kambã a biimã teeme sã n yaa ma wã nenga kõn tol n bãng baa pʋɩ tɩ sã ne wala bi-kãngã a paama bũmb ye. Yã wã yaa yell sẽn yaa yel-wẽnga tɩ d sõma maan sugri la d gũu yel bãmba fãa gel kɛd rogdbã namsd tõnd yĩnga, rogdbã sẽn nams neb kambã yĩnga. Bɩ fo bɩ sẽn wa n kʋma ba wã nimbãanega, n kʋma ma wã nimbãanega, n dɩlga ma wã la a rɩlga ba wã, bɩ a bãng tɩ Wẽnnaam na n zeka a zug dũni ka, Wẽnnaam na n leb n taoor sõngã la alkiyom daare. Ned sẽn zoe n loe yel-kãngã pʋgẽ me, a na n yikame n tʋm tʋʋm ning tɛk yẽnd na n tʋm n paama ba wã yaafa, n paama ma wã yaafa t'a tɩ b na n ka yi dũniyã ye. Sã n le yi Wẽnnaam nengẽ me, sã n yi dũni n leb Wẽnnaam nengẽ, fo ma biiga na n modgame n kos Wẽnnaam tɩrga n maan doos n kõ bãmbã yĩnga, n dɩlg ne bãmbã yĩnga, n yeelg ne bãmbã yĩnga, n zomg ne bãmbã yĩnga, Wẽnnaam sak loogr poore t'a yɩta sabab sõng ne fo. Sã n pa rẽnda, ned woo ned sẽn wa n tʋg n baase tɩ fo vɩɩmã wa n tʋg n baasame tɩ fo rogdbã yiibã yɩ dũniyã, fo ma wã yɩ dũniyã, tɩ fo baaba wã yɩ dũniyã, tɩ bãmba ka tol n yɛr fo bɩ bãng tɩ yɛl sãamame n tʋg n ta tɛka. Wẽnnaam maaned zãng fãa gil kɛb segd sõngo gomda koɛɛ yĩnga tɩ tẽedã zãma wã fãa gel kɛpe ned fãa kẽ n gãan n tags n gese: mam na n maana bõe n paam mam ma wã yarda? Mam na n maana bõe n paam mam ba wã yarda? Tɩ moosã yeelame tɩ Wẽnna ree pẽe ne noor la ka yet zaalame ka be ned a paga ra wa n na n yik n na n boala koamba, n na n zĩng n yɛɛla koambã n maande la doa tɩ Wẽnna maan barke. Ayo, wilgame tɩ yãmb n na n tʋm ba fo kõ pisi a na n yeelame tɩ Wẽnna maan f barka, ba fo kõ nuwã na n yeela tɩ Wẽnna maan f barka la a maan ned boala kamb n yet m na n ning la doos woto tɩ b pa maan baa koe na n mikame tɩ bab sãn ningd foo menga pa sakre rogdã me ka na n ning foo do-kãnga. Rẽnd tõnd na n tʋmame, tõnd na paam Wẽnna reegd barãmb neng, tõnd na paam Wẽnna reegd marãmb neng tɩ yã wã sã n yɩ wʋsg tõnd zugu zamaana. Wẽnd sã n sake nebã gomda a kãnkã yelle, fo gomda yorsg yelle, nebã gomdame t'a yaa kɛngã tɩ fo gomda yor-yor yelle, bala Wẽnnaam n na n sõng fo paama bũmb sẽn tagme la nina yaa ka yãng n ka rata ne neer wa bõe doaag n pʋgda, a ba doaag ka pʋgda, a ma doaag ka pʋgda. Yãmb na n ninga la bõe doaag t'a reege wakat kãngã ba yãmb sẽn maana to-to ba rat bee kõ a yõkre, t'a yõkra yɩɩd neb fãa sẽn yõkre, a yõkrame tɩ yella ket yaa kɛgenga ad bɩ a ma wã nengẽ, bɩ a ba wã nengẽ la ned ning sẽn paam yã wã bãmba doose. Baa saba sã n yeelame tɩ alfatiha Wẽnnaam maneg f yella la n be manegre, baa saba sã n yeelame tɩ n dɩka wa kira nuu n koga rɩɩbo maanem doaaga la Wẽnnaam sẽn na n maan bõe, Wẽnnaam sẽn na n maana barka, Wẽnnaam sak loogr poore. Rẽnd wẽnde sã bũmbu Wẽnnaam sõng n loogr poore n dat tɩ tõnd fãa gel kɛb bãnge tɩ a rogdbã yiibã yaa bũmb sẽn yaa yel-kãsenga tɩ d la reem ne bãmba tɩ ad yaa tõnd vɩɩmã manegd yãgd dɛ. Tõnd sã n saarame n tẽd ligrã tɩɩm be, wallahi, ned sã n beela yãmb tɩ ligd tɩɩm beeme, a na n belga yãmb zaalem. Ligd tɩɩm yaa ned n paama bala a ma doaaga. B sã n ning foo doaaga, Wẽnnaam sakr loogr poore kõ yã yãnde f vɩɩmã pʋga, Wẽnnaam sakr poore baa wa n ka tar n tas taab me, Wẽnnaam na kõ fo vɩɩm sẽn nafde, Wẽnnaam na kõ fo vɩɩm tɩ sãmbg be be, Wẽnnaam sakr loogr poore. Tɩ b sãmd fo tõe n yã milliard, mi fo ka tõe n yã ba nu, b sãmd fo tõe n yã million, mi fo tõe n yã baa tus piiga. Ned n paama rogdb doaag tɩ Wẽnnaam na n maana sutra, Wẽnnaam sakr loogr poore dũni yãnd fãa yel kab yɛɛlem. La fo sã n kong rogdb doaaga ba yaa ra-kãaga tɩ nebã fãa gom t'a yaa ra-kãare, yãmb yãtame t'a vɩɩmã ka noama ye. Yãmb n kẽn tɩ vɩɩmã noamẽ wã, yẽ suya milliard dãmbã n ka tõe n gãan n gus ye, a suya milliard dãmbã tɩ laafɩ ka ye, a suya milliard dãmbã tɩ mikame tɩ n yõgendã ka ye. La ned ning n paama balaamã doaaga ba sã n mikame tɩ fo yɩɩd nebã fãa gel kɛp ne talemdo, fo n le yɩɩd nebã fãa ne laafɩ. Sũur laafɩ yaa toor tɩ arzɛka yaa toor dɛ. Ned tõe n tar la arzɛka yaool n pa tar sũur laafɩ ye. Yãmb ne n tɩ yaa arzɛk soaba la sãn zĩnd me noag gɛr menga ka tõe n sa ye. Tɩ fo wa miskiinã kẽnd n ka tõe n paam noaaga, fo n paam noaag raar bɩ fo wãb tɩ sɛ n lee tɩ ketame bɩ b wa paase. Yãmb pa yẽ sɩda b yiibã ãn vɩɩm n noome. Ned n na n tar milliard dãmb la a ka tõe n dɩ baa koabg menga, tɩ ned ka tar milliard dãmb la Wẽnd sak loogr pʋra sũurã laafɩ, t'a yɛmã tar laafɩ, t'a rʋʋsã tar laafɩya, t'a tõe n zĩnd n dɩ tɩ alhamdulillah rabbil alamin yaa ãn n yɩɩda. Yãmb pa yẽ sɩda Wẽnnaam maaned zãng fãa gil kɛb segd sõngo tɩ wĩndgame tɩ tõnd na n paam tɩ tõnd paoongã nab tõndo la tõnd paoongã tall tõnd n taas Wẽnnaam nengẽ tɩ tõnd yɩ tɩrgr paanba la pʋɩɩr paanba la tõnd na n ka yĩmd rogdbã yelle, n ka yĩmd ma-rãmbã yelle, n kell n ka yĩmd kambã yelle, n ka yĩmd pagba yelle la wʋsg yĩma pagba b kambã b ma-rãmbã yelle, n yĩm b ba-rãmbã yelle tɩ bãmb tẽr yaa pagb yelle, bãmb tẽr yaa pagb yelle be neb me sẽn leb n be nebã pʋga yẽ la d gomda baasga. Tɩ bãmba menga sõngda neb n namsd b ma rãmbã, sõngda pagba n namsd b ma rãmbã, sõngda b kambã n namsd b ma rãmbã. Bee neb me sẽn be alsãn-kãngã zug, b mabiis dãmb, ned woo ned sẽn wa n tʋg n sõngda kambã n zabd ne a maroka, n sõngda bõe, n sõngda a paga n zabd ne a ma, bɩ a bãng tɩ tudga sore ãn de sor ninga pa na n yɩ tɩlgr sor dɛ n na n tʋg n yɩɩda la na n wa tʋg n mɩ foomã raoã wa tʋg n be zak pʋga tɩ fo naaga fo paga kɔa n kis fo ma wã. Be neb sẽn be alsãn-kãngã zug n naaga meng pagã n kisa ma wã, n naaga meng pagã n maanda ma wã wẽnga. Yã wã fãa yel t'a bee pagã sã wa yet n ba yaa woto la a sẽn be reere, pagã sã wa yeele tɩ ma wã maana woto la a sẽn be reere. Bala maa rẽna yãmb gũus meng dɛk, rẽna yãmb gũus menga raar fãa yãmb bala yɛl yãl ka maan enquête n gesi. Ad be yel-kãngã sẽn beel bãmba zugu tɩ pʋg yẽes be zagsã pʋga, tɩ pagã meng na n segd rɩɩbã n kõ a kambã, a na manega kambã rɩɩbo n ning nema wã fãa kambã, n ning zĩmã a kambã, n ning bũmb ning sẽn ta kambã raabo. Sã n yaool yaa pʋg yãnga bɩ a rɩk rɩɩbã n tʋg n tẽgd meng t'a sẽn degl baa rɩɩb mengã sã wã sẽn degla a ma sɩdama rɩɩbo. Yã yaa sẽn be zaman dãmbã pʋgdɛ ra woorã fãa gel kɛb contrôle n gese mam pagã zãada mam ma wã wãna wãna la ra rɩk bala n bas wotone tɩ pagb sẽn na n kẽngd b sũuri neb sɩdbã ma rãmba n yaool n basma yir n dat zãab, n yaool n basma yir n dat waoore, n yaool n wa namsda sɩdamã n geen tɩ woto sã n maan tõnd na n paama barka na n yɩ toogo. Fo bãng tɩ fo sɩdamã yɩ fo ma ning sẽn be a yirã, b fãa gel kɛp yaa yel-yãng tãa tɩ ned woo ned fãa gel kɛp gɛse a sɩdamã yelle la a gɛsa a sɩda a ba yelle tɩ bãmba fãa gel kɛpe a yaa bark sabab rãmba tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ dog walimba, Wẽnnaam kɩ tɩ dog sek rãmba, Wẽnnaam kɩ tɩ dog limam bɛda, Wẽnnaam kɩ tɩ dog bãngdba, Wẽnnaam kɩ tɩ dog ra-kãaba. Wẽnnaam sak loogr poore ned woo ned fãa gel kɛpɩ na n modgame n ges mam ma wã alhaale tɩ mime tɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam wakati wĩnigame tɩ neda wa n na n maan kaalem t'a yʋr boon tɩ alkama moẽmba goma yel tɩ yãmb la alma kama yɛlsa ne Wẽnnaam tũudu. Alkama maana hagimdu, alkama loya noore, alkama tʋma lis loangã yɛla zãng fãa gilli la bũmb ninga wa n kɩta alkama kaalmã pʋga pa tõog n yel la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Na n mikame tɩ yaa alkama ma wã, na n mikame tɩ alkama tɩ a rɩka a pagã n saooga ma wã, n tõe n tasa ma wã bõe a pagã yĩnga, n tõe n gẽena ma wã a pagã yĩnga, n tõe n sẽosa ma wã a pagã yĩnga, n tõe n goama ma wã gom yooko a pagã yĩnga. Wakat ninga a yõor sã wa n na n yi la segd n yel la ilaha illallah Muhammad rasulullah n paam tɩlgr Wẽnnaam nengẽ. Ma wã yɩ sababu, ma wã namsgã yɩ sababu, ma wã tãsgã yɩ sababu, ma wã gẽenegã yɩ sababu, ma wã gom yoodã yɩ sababu a sẽn sõngda pagã yĩnga tɩ la ilaha illallah alkama ka na n tõog n yeele ha tɩ Wẽnd tɩ-tʋm sallallahu alaihi wasallam na n wa kɩ sʋka gom koeegr yĩnga tɩ alkama ma wã na n wa yeele tɩ bõe yẽ yaa faa biiga, yẽ yaa faa biiga ne sẽn da maan yẽ tɩ loogã fãa gilli yaa rẽnd na n kɩte tɩ wakat kãng mosã alkama yaool n na n tõoge n yeel la ilaha illallah Muhammad rasulullah, yaool na n yek Wẽnnaam wakat kãnga. Rẽnd tõnd na n maan sugr la d nongd pagba, d na n maan sugr la d nongd kambã, d na n maan sugri la d nongd pagba, d na n maan sugri la d nongd ma rãmbã, la da wa tʋg n dɩkd pagba nonglem, la da wa tʋg n dɩkd kambã nonglem n wa tʋg n yɩɩ tõnd ma rãmbã, n sek tõnd na n namsd ma wã pagã yĩnge, n sek tõnd na n tãsd ma wã pagã yĩnge, n sek tõnd na n paoogd ma wã pagã yĩnge, maa fo kambã yĩnga tɩ yã wã yaa bũmb ning n pa na n tak sabab sõng n kõ tõndo la a sɩyama tõnd sẽn be zaman ninga tɩ yaa doos zamaana. Bala beelame tɩ fitna rãmb la mosɩɩb sẽn wa n tʋg n wao wakat ninga la a wao zaman ninga ned baa ye ka tẽ n põsa pʋgẽ sãn ka ne ning n paama doa ye la ne ning n paama doa me pipi yaa sẽn dẽnga bã doa paoong la a ma doa paoongo. Wẽnnaam sak loogr poore zaman dãmb sã n ning foo doose doosa reeda wakat kãng masã Wẽnnaam sak loogr poore. Rẽnd maam la yãmb d basa tagse tɩ ned fãa gel tags n gese mam zoe n maana bõe n kõmma la mam yikr rũndã n na n tɩ maana bõe n kõmma, mam zoe n maana bõe n kõm ba, mam yikr rũndã n na n maana bõe n kõm ba n ba wã ba tɩ b sãn be vɩɩm pʋga maa tɩ b ka be vɩɩm pʋga fãa gil kɛb manegr ket n tõe n maneg b lame. Wẽnna yaabd zãng fãa gilli, Wẽnna maanr zãng fãa gil kɛb segd sõngo, Wẽnna kɩtd gesd ba rãmbã yelle, Wẽnna kɩtd gesd ma rãmbã yelle, Wẽnna kɩtd zãd ba rãmbã, Wẽnna kɩtd zãd ma rãmbã, Wẽnna kɩtd ba rãmbã ra yed bɛɛb ye, Wẽnna kɩtd ma rãmbã ra yed bɛɛb ye, Wẽnna kɩtd pagba ra yed bɛɛb ye, Wẽnna kɩtd kambã ra yed bɛɛb ye, tɩ ned ning sẽn wa n tõog n tẽ n tɩrg bãmba soka a Wẽnnaam tũudum loogr poore alkiyam yɩta faaga yĩnga tɩ Wẽnnaam sã n sake tɩ tõnd sã n pa maan n teke d da pʋg zamaana tɩ d sã n na n pʋg zamaana d na n wa tʋg n mikame tɩ yaa alhaal pʋg la d na n wa tʋg n loe d ges Wẽnnaam yeela tõnd tɩ bõe, nabiyaamã yeela tõnd tɩ bõe n gad yel bãmb n tʋm Wẽnnaam sak loogr poore tɩ d pʋɩra la d paoongã Wẽnnaam nengẽ a yaa zĩ-bãmbã pʋg la bɛ Wẽnnaam sak loogr poore. Wa min huna natawakaf wa nusalli wa nusallim ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.